Bene, cominzamus sa serada, bonasera a totu. Nois semus un'associatzione culturale chi che giughet a denanti sa traditzione sarda in tota sa Sardigna e oe semus inoghe in custu circolo meda bellu e storicu e semus onorados de essere inoghe, ringratziamus a Vincenzo Brau mi paret gai. Pietrino Brau. Pietrino Brau e Antonio Porcu chi est su presidente de custu circolo. Li faghimus unu applausu a Antonio Porcu. E unu gratzie puru a William chi m'at fatu connoschere prima a Pietrino e poi su presidente e amus cumbinadu e oe semus inoghe. E cominzamus sa serada, oe sa serada l'amus impartida in custa manera, Ch'at custos duos giovanos de Ossi chi est Gianni Spanu e Massimo Meloni, chi sun duos cantautores de Ossi chi cantan in sardu, poi ch'amus chimbe o ses poetes chi bos leggene poesias e poi ch'amus tres cantadores a chiterra, Salvatore Deriu, Peppe Luisu Pala Melone de Bosa e Gavino Sassu de Mores. E cominzamus sa serada propriu cun una cantone de sos duos cantautores Gianni Spanu e Massimo Meloni. Ite s'intitolat? Tando cominzamus cun una cantone chi apo già fatu. Sa prima 'orta chi mi so esibidu cun custa associatzione, a la simbolica, calcunu si lamentat pro sa cantone chi bocchiana sa zinzula, non dico chi si lamentat, però est cussa, però la faghimus u massimu una versione unu pagu diversa de comente l'aia fatu sa prima 'orta e s'intitolat Totu umpare. Totu umpare, faghet s'atera cantone l'as già. Poi faghimus sardu so. Sardu sardu so. Bene meda. Un applauso a Gianni Spanu e a Massimo Meloni. Trallallero, trallallero, trallallero là, trallallero, trallallero, trallallero là. Bi l'at nadu finzas Barore chi su malu disizu 'occhit s'amore e si 'occhis s'amore intro a tie si ch'istudat su sole e si ti cantat su coro tue drommis sonnos de oro a s'omine totu intreu as a narrer cussu est frade meu. Totu umpare unidos cantende pro s'amore amus a frimmare unu pagu 'e dolore. Totu umpare unidos ballende pro s'amore amus a leare pro seguru s'inguglione. E trallallero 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 là e trallallero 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 là. Bi l'at nadu finzas Gavinu chena amore est malu finzas su 'inu e si bufas binu malu tue puru faghes binu malu e si che chinas binu 'onu nd'as a dare finza in donu e cun su chi est cuntreu beh saludu umpare a frade meu totu umpare unidos cantende pro s'amore amus a frimmare unu pagu 'e dolore totu umpare unidos ballende pro s'amore amus a leare pro seguru s'inguglione e trallallero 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 là e trallallero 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 là e trallallero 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 là trallallero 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 là totu umpare unidos cantende pro s'amore amus a frimmare unu pagu 'e dolore totu umpare unidos ballende pro s'amore amus a leare pro seguru s'inguglione trallallero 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 là ehi trallallero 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 là e ora vediamo se riusciamo. A uccidere zanzare. Totu umpare? Totu umpare unidos so cantende pro s'amore. Hey! Amus a frimmare unu pagu 'e dolore. Hey! A tempo. Totu umpare unidos so cantende pro s'amore. Hey! Amus a leare pro seguru s'inguglione. Hey! Ancora una volta. Totu umpare unidos so cantende pro s'amore. Hey! Amus a fermare lu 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 Hey! Totu umpare unidos so cantende pro s'amore Hey! Amus a leare pro seguru s'inguglione Totu umpare unidos so cantende pro s'amore Hey! Amus a frimmare unu pagu 'e dolore Totu umpare unidos so ballende pro s'amore Hey! Amus a leare pro seguru s'inguglione E trallallero, trallallero, trallallero là E trallallero, trallallero, trallallero là Ancora trallallero, trallallero, trallallero là Non mi sento? Trallallero, trallallero, trallallero Tutti! La lucciola! Trallallero, trallallero, trallallero là Hey! Trallallero, trallallero, trallallero là Ancora! Trallallero, trallallero, trallallero là Eh, trallallero, trallallero, trallallero là Totu umpare unidos so cantende pro s'amore Amus a frimmare unu pagu 'e dolore. Bene, bene, l'apo fata totu umpare. Bene, allora proseguiamo con Sardu So, giusto per ricordare che l'abbiamo già presentata a Ossi a Salone Parrocchiale. È il pezzo che il testo l'ha scritto Mario, la musica l'ha scritta Antonio, mio fratello, e io Massimo gli abbiamo dato un vestito a questa canzone, no? È una canzone, un testo molto patriottico. E niente, Sardu So. Hey! Sardu so e nde so fieru, amo limbas e tradizione, coros, ballos e tenores, cun poetas e cantadores. Sardu so de Logudoro, terra de zente de oro, dae Gallura a su Meilogu, sardu so de ogni logu. Son de Mesania e Nugoro, deo so fizu de custa terra, chentza s'odiu ne cuntierra, mama mia est sa Sardigna, onesta ses galana e digna, prenda de nuscos e colore, giuradu t'apo eternu amore. Sardu so de antiga raighina, fizu so de Eleonora Reina, de Amsicora su gherradore, s'arte nostra gioi difensore. Sardu so intro a su coro e alta tenzo sa bandela. In sas piatzas e in sas carreras de sos mios bator moros. Sardigna ses ispantosa, Barumini e Nuraghelosa, su sole in chelu est isteddadu, comente a tie s'est formadu. Onesta ses galana e digna, piena de nuscos e colore. Giuradu t'apo eternu amore. De s'Ogliastra e Campidanu, deo so fizu de cudda terra, chentza s'odiu ne cuntierra, mama mia est sa Sardigna. Sardu so de Anglona e Foghesu, de Sarcidanu e Nurresu, de Portu Turre e Sant'Antiogu, sardu so de ogni logu. Onesta ses galana e digna, prenda de nuscos e colore. Giuradu t'apo eternu amore. Onesta ses galana e digna prenda de nuscos e colore. Giuradu t'apo eternu amore. Bene, ringraziamus a Gianni Spanu e a Massimo Meloni, un'aplausu como. Da poi si b'at tempus magari lis faghimus cantare un'atera cantone. Po como andamus adenanti invece cun sas poesias e poi cun sos cantadores a chiterra. Però issara apo ringratziadu su presidente Antonio Porcu e a Pietrino e mi so ismentigadu, no po po malignidade ca no l'ischia, e mi so ismentigadu de saludare su segretariu chi est Mario Carboni, un'aplauso. E Antonello, un'aplauso puru a Antonello Nuvoli chi est sa s'interessat de cultura e de sport. Est unu circolo meda attivu. E poi ringraziamus a Pinna Umberto chi est su gestore più giovane Tàtari de su circolo. Un'aplausu mannu. Bene, nois andamus adenanti como cun sa lègida de poesia e giamamus subitu subitu a Pierino chi est de Codronzanu. E sigomente como devimus lègere poesias, quindi bos pedimus, bos preguntamus, bos dimandamus, comente cherides, unu pagu de atentzione e gai la podimus ascurtare e e presiare sa poesia e dare unu giudisciu si sunt bellas o si no sunt. Prego Pierino. Pierino nos legget sa poesia como nos narat su titulu. Custa una poesia chi apo fatu pro cuddu circolo propriu, sa Lucciola, in Tàtari su doighi novembre duamiza e bintiduos, in su circolo antigu Sa Lucciola. Ah? No. De de sa Tàtari 'etza, in d'unu chinzone, su doighi no bi devimus mancare, sos sotzios non faghen che isettare, gràtzias lis naro de sa manifestatzione. Vicinu 'e sa cheja San Donadu, in su chinzone de sas campanas suas, de sas suas campanas. Mercadu, piatta, piattazzola, pagu lontanas, mancu s'iscola inue apo istudiadu. Su 'inu est tzertu, no at a mancare. Ma chentza arrustire no amus a bistare. Bravo Pierino. Como chiamamus a Gavino Sassu, si l'at pronta. Gavì a l'as? Gavino Sassu est de Bores e poete e puru cantadore a chiterra, da ue l'amus a iscurtare cantende a chiterra. E zappa. Apo immentigadu sos foglios chi aia comente Pierinu e duncas nde fia quasi inoghe a torrare in segus. Andaiat bene, va. Già che sunt totu inoghe ma ch'istada. Custa est dedicada a sa natura e comente la trattamus, no? Ma ma cando est chi s'omine imparat su faeddu sabiu de sa natura? Si atentu s'orija li parat, intendet lamentia e tristura. Issa 'idet, aifustat e imbarat, chi la pulimus dae sa bruttura. Su tristu frusciu de su 'entu narat, no ofendedas sa mezus criatura. Proite no tenestis su corveddu e pari pari finas s'intellettu, si no nde cumprendimus su faeddu de su creadu, sì, fattu perfettu. Donadu nos aerat nessi s'appeddu pro cumprendere nessi su cane a derettu. Grazie. Grazie a Gavino Sassu. E como chiamamus a William Simula. William Simula nd'aprofitamus pro narrer chi at iscritu unu unu liberu e su deghessete in Ossi b'est sa presentazione, su deghessete de custu mese. Deo deo ringrazio Maria pro sa generosidade. Mudos! Mudos! Rispetto per i poeti. Bido serente su muru una mariposa serena chi si pasat lezera subra sas laras de fogu de una rosa de maju. Paret pensende a sos omines in terra chi si faghen sa gherra pro nudda in ludu de sambene. Deo invece so fiza de s'aera e de s'armonia profunda, reina de su sole, de sos lizos, de s'aera, de s'abba de sos rios ue cantan puzones de chelu chi no connoschen amargura de ierru e dolore de morte pitzinna. Grazie a Ivo e nois chiamamus a Giuseppe Cubeddu, issu puru nos leget una poesia. Bonasera a totu, bos declamo bos declamo sa biografia de nonnu meu Antoni Donaera. Deo so altu unu e setanta e carchi cosa, Palietadu ma no so gobbosu, de coloridu so pàlidu umbrosu, giuto sa fronte chizada e venosa, no so malafisciadu ne pazosu, no tenzo un'abbaidada soniosa, anzi fuo sa zente vanitosa. Amo sa patria pius de a mie, ca dia tenner unu coro feu si no l'amaia de asie ca bi cheria mama e babbu meu. Bravo Giuseppe. E como giamamus s'unica femina poetessa chi amus connotu dae pagu, si narat Maria Lassu. Prego Maria. Maria. Custa l'apo dedicada a mama mia. Ascio sos ojos a su chelu, unu chelu pienu de istellas. Meda, millione, tra tanta apo 'idu una. Una chi brillat tra totu, ses tue, mama mia, sa pius manna istella chi deo apo mai bidu. Brillas comente unu diamante in donzi logu e in ogni angulu chi abbaido arrivat su coro. Sos ojos tuos sa lughe tua isplendet, alimentat s'ispiritu, vida pro unu caminu meda meda lontanu. Gràtzias Maria, e como si si la sentit Giovanni Mudadu la faghimus lègere una poesia issu puru. Bonasera a totu, custas sun poesias chi apo fatu deo cando fui militare. Tando, in su millenoighentos e baranta de maju su die vintioto, a sos caros lettores totacanta sa passienzia mia bonanotte. Ja fia tranquillu in paghe santa negare pro sa patria non poto. In su vintinoe su prezettu già fia cun sa cartolina 'e prezettu. Saludo sa familia intera cun parentes e fizos e muzere. Pro cumbatter cun zente istraniera est santu de sacru de obbrigu e dovere. Penso chi lasso s'isposa sinzera cun dolores, affannos e fastizos chi lasso in domo chimbe fizos. Su chi intendet de gai sos faeddos sas lagrimas falaian fin'a terra. Abbratzende sos chimbe fizigheddos nendemi babbu partit a sa gherra. Dae s'ora mi parian orfaneddos su coro m'at trafittu perra perra. Isposa e amada est dolente però mi paret s'urtimu addiu 'e ti dare ca lu podes ischire veramente ch'amus in gherra sa morte presente. Si apo fortuna e sinde torro sanu comente so fatende sa passenza Deo già prego dogni die chi cussa grascia alcanzet a mie. Gràtzias Giuanne. E como giamamus a Gavino Mura. Gavino Mura de Ossi, poi nde lègio una deo e poi si preparan sos cantadores. Custa poesia est intitulada Po un'amorosa. Da tantos annos mi ses sempre piàchida, tantas bortas t'apo sognada, e sebertada o mia adorada, como 'alu nde so avilidu de ti dare contada. Si carchi 'orta mi so permissu de ti dare dipressiada e criticada, No ti l'apo fatu pro su male, ma pro su bene tou. Da l'ischis chi deo non so de ideas male intrignada. Como da l'isco ti ses unu pagu muzada allontanada, ma carchi isperanza ancora m'as lassada e dami sa perdonada. Puru si un'ateru piseddu ti cheres andare. Pro a mie ses sempre sa pius bella pisedda in sa vida chi apo pius assimizada. Como non mi restat atera che una cimighedda imperada chi mi falet sa torrada tantu disizada de sa pisedda chi pius apo dadu ammirada e cun totu su coro chircada sa pius istimada e amada. Bravo Gavino. Una deo. Custa poesia l'apo dedicada, est sa prima poesia chi apo iscritu, l'apo dedicada a mama e e comintzat goi, Cantas premuras e atentziones, nottes bizadas chena drommire, cantu m'as dadu chena retzire, cantos carignos e cantas fusiones, cantas tribulias, cantu amore, cun s'animu 'onu mai arrennegadu, che fiore de baldione m'as pesadu, dendemi sa lughe e calore. Tue sa vida m'as donadu, die pro die contivizadu m'as, pro mannu essere unu cras e sighire su chi m'as imparadu. Che pianta tue m'as aderetadu, dendemi sabia e sana curretzione, pro non leare feas diretziones, dae bentos malos m'as acucadu. Fruttos bonos como apo seberadu, gràtzias a s'amore chi tue m'as dadu. Bene meda, como est su momentu de sos cantadores in re a sa logudoresa e cantat, sonat sa chiterra Salvatore Deriu de Macumere. E cantat Gavinu Sassu e cantat puru Peppe Luisu Melone chi cumbidamus a bennere giai inoghe de Bosa. Invece Gavinu Sassu est de Bones. E tra pagu benit a nos agatare unu amigu de Anela chi est purtroppo est invalidu però est appassionadu meda a sa poesia e nos at a leggere carchi poesia issu puru. Bos lasso a su contadore a chitarra. Sempre voi ragazzi, non te la fa pure Hai buttato di Vabbè, attacca il rudato, no? Vai, Non c'entra niente. Alza. Chi mi che. deliziare questa gente con una bella corsicana? Complimentos a beru a totu tres cantadores, propriu cantos a s'orgolesa, a s'antiga, e li faghimus sos cumplimentos, da poi Salvatore magari nos cantat calchi atera cosa, su tempus già l'amus e sonos, cantos e poesia l'amus intitulada custa serada e solidariedade a su Montiferru, da chi apo presentadu Issara mi so ismentigadu de narrer chi comente associatzione nos amus leadu a coro sa su disacatu chi est capitadu s'annu coladu in su Montiferru, vintiduamiza ettaros de macchia mediterranea chi non b'est pius e duos milliones de arvures de olia chi non bi sun pius falados a chisina. E quindi amus postu una unu contenidore, naramus, incudadu in fundu, chi cheret dare una manu pro torrare a bida su sas arvures de olia chi sun istadas brujadas e bos torramus gràtzia e ca ite custu puru s'iscopu. Traditziones, però puru solidariedade e limba sarda sempre. Andamus adenanti e faghimus un'ateru giru de poesias e giamu a Pierino de Villa, sempre sempre a isse a primu, e bos pregamus de aere unu pagu 'e pascenscia e de e de dare atentzione a su a su chi Pierino de Villa nos cheret dare in sa poesia. B'at tempus poi de de bufare e de fagher totu cantu sa cosa chi como magari non podimus fagher. Bos domandamus pro piaghere unu pagu de atentzione. Custa est sa poesia de Tàtari sempre, s'istorica funtana de Roseddu in Tàtari. De sa tzitade 'e Tàtari custa s'icona. Est ispantosa custu bellu monumentu, restat a sa zente su durche ammentu, oras de fila pro leare inie un'abba 'ona. Dae doighi cantaros est inghiriada chi abbundat de abba cristallina, passadu su sidis a sa bella tzitadina e de totu sos tataresos bantada. Un'istatua subra jughet onzi istajone, de beranu, ierru, autunzu e de s'istiu, e curriat sempre s'abba s'abba che unu riu, 'erdura b'aiat, caula, sindria e melone, ma custa funtana restada est famosa, fatta de marmaru biancu, nieddu e rosa. Bravo Pierino e como giamamus a Giuseppe Cubeddu chi nos legget un'atera poesia. Bos pregamus de aere ancora pascenscia e de ponnere atentzione a su chi semus fatende. Forza Giuseppe, facci sentire qualcosa di bello. Veru? Eia. Ancora? Sos amigos, fintz'a cando si pesano misura, sos amigos ti faghen cosa e tazza, e si no as a mancare congiuntura de amigos de taula e de tazza, ma si finit su 'inari e tue dura, no as amigu de peruna razza. Tempus felice, amigu abbastante, 'inari nudda a su tempus costante. Bravo Giuseppe. Maria Ladu de Ossi nos legget un'atera poesia. Rundinedda, rundinedda, tue ses in chelu, 'ola bella e niedda. In altu si preparat su nidu, fatu 'ene remunidu, subra su campanile de sa Grecia, sos antigos fenile de ponnere su fenu e suta sa copertura. At una bella coa chi paret una limba de colora. In primavera la bides la bides bolare In masciu in su chelu melodia canto e cantirino unu bellu periodo de s'annu imbocciano gemma e fiore in s'aria so canto bello de amore rundinedda innamorada e istimada. Leggila e cantala puru. E bravo Salvatore. Giamamus a Giovanni e nos nde legget un'atera, Giovanni Mudadu de Ossi. Deo non nde leggio. Ah, Giovanni at una memoria, quindi non ti non si legge. Custa est sempre cussa chi apo fatu militare, sempre. Iscurta frade meu e pone mente a chie bonu consizu ti dat. Mama nostra tres chidas est mancada e babbu at cuntatadu un'annu assente. Deris in binza su muru ch'est ruttu a lu lassare gai est dannu e male, ca bi podet intrare un'animale chi distruet fundu e frustu. Deo fatto mastru e tue maniale, nde lu pesamus in carchi minutu. Bravo Giovanni. Gavino Sassu, cantadore, poete, sa Sardigna est piena de artistas. Unu populu meravigliosu sa Sardigna. E chi semus pesende meda traditziones e nois comente associatzione faghimus su chi podimus fagher pro la tenner bia. E ringratziamus totu sos chi sun bennidos, cantadores, poetes, a s'indonu, ca calicunu pensat chi lu faghen sos chi 'enin pro passione e pro amore a sa terra sua. E custu bi teniat a narrer. Prego Gavino. Tando custa poesia est dedicada a sos babos e sa mama cando imbetzan non sempre sun. Ite si narat custodidos dae sos fizos, ognunu at sa istoria sua, sa familia sua e quindi est unu dramma, purtroppo tzertas bortas est veramente unu dramma, però est gai. E deo l'apo dedicada a issu, a custos, una fotografia chi aia idu, e si giamat Babbu imbetzadu. Ti daia sa manu e tue minore caminaias chene oriolu perunu, seguru fit su passu tot'in d'unu, fit cuntentu e cun risos de amore. Como chi m'est finidu su vigore, ojos, orijas e ancas non bi sun, ca non nde giuat pius mancunu, custrintu in sa cadrea, ite dolore. Ti cheria in agiudu ma t'avviesi, so a passu intzertu e istraccu, ando trobula trobula e rue rue. Torrami cudda manu chi ti desi, restami onzi tantu a faccu e ti torro sos risos chi mi desti tue. Grazie. Grazie a Gavino Sassu de Mores e como giamo a William si at una poesia e nos la leggere. Ammentamus sempre chi William at fatu unu liberu meda bellu chi afrontat su problema mannu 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 de sa droga chi 'ochit sa vida e sa gana de vivere e lu presentat gioja deghessete de Sant'Andria de custu mese. Prego. Tando, cherzo ammentare Gigi Sancis. Gigi Sancis è stato un grande poeta di Tissi. E bos pregamus de fagher unu unu pagu de silentziu po piaghere, poite andat bene su cantare a chiterra, andat bene totu, però sa poesia po nois est una cosa meda importante e quindi e quindi Disizamus unu pagu de atentzione. Bos lu domandamus po piaghere. Tando Gigi Sancis est istadu unu poeta mannu de maestria rara e de una traditzione tissesa meda importante. Est mortu in su duamiza e binti, deo so istadu un'amigu sou. Faghiat poesias satiricas. A Sevadore. Servadore, su visciu t'at lassadu de bier binu, anice e vernatzu. Però ancora s'idet in faccia totu cudda cottura chi t'at leadu. Dae su 'inu chi primu as bufadu, Evidente restada est sa traccia. No est cosuccia s'iscossa leada chi faeddat ancora a limba lada. Poi c'è questa ottava Ladru e paracos. Cussu chi m'at furadu su paraccu ch'apo lassadu in su Museo Sanna, cras matessi li 'enzat un'attaccu e nde li essit a tre prammos de canna. Retzit esecutiva una cundanna e nde li e li sighen sa manu 'e pinnaccu. Poi l'appichen comente cherzo 'eo cun su motivu iscrittu in su museo. Bravo William. Non bido Gavino, l'as un'àtera poesia? Bene, si bidit, via, un'aplauso a Luca Bulla de Anera, unu grande amigu e poeta. Benennidu Luca e benennida s'amorada Giovanna. E andamus a leggere tando sa poesia de Gavinu, apo nadu, e poi Luca est bennidu giustu giustu e faghimus leggere sa poesia. Solu la sapo deo e como andat a la leare. E Gavino Aio Gavino, si faghet notte. E a poi de Gavino. Gavinu faghimus un'ateru giru de poesias e Pierino da poi che legge Gavinu faghimus un'ateru giru quindi beni tue derettamente a la legge ca deo mi devo assettare un attimino e devo andare a leere sa poesia. Dae meda mi ses mancada, lassadu m'as in pena e tribulia, oh istimada prenda mia, cando abbaido in giru m'abbizzo de sa tua mancanza e ti disizzo, fusti sa pisedda chi pius bramaia amaia e como so pianghende proite tue non che sia, ancora apo isperanza de ti arrivare, pro ti poder basare e abbratzare. Tando, m'ammento de pitzinnia, m'ammento de pitzinnia, m'ammento fimis totu sètzidos in tundu a sa tziminea a iscurtaimis sos contos de nonna e de s'issoro pitzinnia. Fatos parian totu de sas pius puras e sana fantasia, de cussos contos como mancu ti nde passat pro s'idea. De omines balentes faeddaiat de incantos, de incantadas reginas e de lupos mannaros chi mandigaian solu sas pitzinnas e de castellos subra su chelu costruidos subra sas nues chi mandare podisti solu 'olende e senza mai ne ruere. Puru de gherras eternas pro su bene contro su male e poi de ratzas istranas malignas pro onzi animale. E a fine de onzi gherra fiat sempre s'amore contra a s'odiu e nonna mi naraiat, Pierì movedi a lu tanca tue. Ecco, como chi est bennidu Luca, deo cheria fagher unu Un'aplausu mannu a Luca, proite sigomente ch'est sia sa diretta e sia sa su video chi nos faghet sempre Antonello Correddu, anzi aprofito de ringraziare Antonello Correddu chi dae su duemiza e deghennoe nos registrat totu su chi faghimus peri sa Sardigna e quindi un'aplausu mannu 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 Antonello. Totu su chi amus fatu dae su duamiza e deghennoe est totu registradu dae Antonello Correddu e si podet agatare in YouTube. E como Luca non fut non fut poeta Luca, Luca s'est avvicinadu dae pagu a sa poesia, beru Luca? Eja, tando Eo apo apidu un'incidente in su duamiza e ses, in su primu, sa prima die 'e cabidanni, a sas tres de notte e a poi 'e paritzos meses, antzis namus un'annu in Milanu de riabilitazione, apo incomintzadu a leare in manu sa pinna e a iscriere carchi cosa e quindi Como tenet unu pagu de poesias chi apo mandadu a Marieddu e m'est muntenzende sa totu totu s'elenco de sas poesias chi apo fatu. Tando custa custa l'apo iscrita pro pro s'innamorada mia, pro Giovanna. Intitulada De Bosa. Sa rosa pius bella. Cherias unu cantu iscritu chin coro, tue su meu tue su meu tesoro, nudda pius piantu, nudda pius tristura, bio chena paura, chin tegus onzi istante, ammenta su cambiamentu, impare onzi momentu, tue muzere, tue amiga, tue amante, mai pius fuire che sirbone, tue a sa proa mi pone. No cherzo pius dolore, meda apo piantu, a tie custu cantu, a tie totu s'amore, chi in su corpus tenzo, istrinta in coro ti muntenzo. Amada frisca rosa, indorada che istella, promesa pius bella, presente in donzi cosa, tue ses sa vida mia, cherzo dies de allegria. Mi bastat su tou amore, mi bastat sa tua mirada, tue fada dae chelu falada, bastat tristura, bastat malumore. Tue de onzi giardinu tue su pius bellu fiore. Custa est sempre pro su cambiamentu, chi la deviat leggere Giovanna ma bos la lezo eo in parte sua. Un'annu guasi coladu, in s'Alighera passada sa die, brullanos cuntentos e rie rie, su coro in manu m'as dadu, pro ti zurare eternu amore, zirende cuntentos totue. Ma tue, che sirbone fue fue, pro non mi dare infadu e dolore, non ti piaghet a brigare, sa limba mala 'e sa zente, velenosa che malu serpente, a neune devias ascurtare. Ma como ora 'e cambiamentu, sas piantas bogan nou fiore, ora 'e mi dare eternu amore, bie allegru e cuntentu, bie sa vida impare a mie. E la passamus in allegria. Manna sa tua cumpanzia, ca pro vida cherzo solu a tie. Custa invece l'apo iscrita unu notte chi non bi la faghia a drommire, tenia milli milli pensamentos in conca ed est intitulada Conca in oriolu, Conca in oriolu, su rennegu no 'atit niente, sa sa zelosia mala cumpanza, vida ingrata chi paret istranza, riere e brullare chin sa zente. Chirchende 'e mezorare onzi cosa, dies amada frisca rosa, chi passo cun paghe e amore, chin abba, sole e nie, momentos impare a tie, onzi pianta 'ogat fiore, dende vida a sa natura, lassende lagrimas e tristura, afrontamus onzi die, serenu, suferente su corpu meu, agatende consolu e recreu, brullende, cantende rie rie, passamus paris onzi momentu, ma ti naro dae atentu, chi a bortas mannos pessamentos mi ponen sa conca in andare, sonnos malos e chena riposare, chin pistighinzos e turmentos. Ma afronto onzi paura, senza lagrimas e tristura, de sa vida leo onzi sabore, pro dare a tie meda amore. Custa die, tuccare a logu atesu, no fit bella die, ma oe impare a tie illèbio m'annuesu, chena perunu pensamentu, serenu e cuntentu passo custa die, chena ziru mannu lasso onzi afannu, deo impare a tie lasso onzi pensamentu, bio custu momentu chin paga tristura, mi bastat sa tua mirada, istella dae chelu falada, no tenzo pius paura, no tenzo pius paura, lassademi serenu, su coro tenzo prenu de paghe e amore, lasso custu presente a bois amada zente, tenet pius valore custa bella die, la passo impare a tie, ca no tenzo pius nente, no tenzo pius rancore, dies de paghe e amore, bio su meu presente, lasso sa mia paura, leo sa paghe e ciao tristura. E grazie a Luca Bulla chi est una pro nois est un'esempiu meda importante Luca ca poite nonostante sa disabilidade chi at resessit invece de dare nois fortza e e gana de de fagher carchi cosa e de andare adenanti est issu invece chi nos dat custa fortza e coraggiu e lu ringratziamus a Luca, Luca Bulla. Luca Bulla est de Anela. faghet tantas cosas, faghet tiro, at partecipadu puru a campionados importantes, regionales, puru natzionales e quindi est meda impegnadu in su sport e no s'est mai arresu. E pensade est bennidu dae Bosa po si leggere bator poesias. Quindi cando li devimus narrer gratzie a Luca. Gratzie Luca. Como si istas unu pagu e gai partecipat a su finale de custa serada e però primu Salvatore nos dedicat un'atera cantone però primu devimus completare su giru 'e sa poesia si mi paret e Pierino l'aiat già fatu su segundu giru quindi Maria e Giuseppe va bene e poi Salvatore nos dedicat una bella cantone. M'ana nadu che altre tre persone vogliono sentire nuovamente Non poto Non poto reposare. Bellissima, una cantone meda bella de amore e chi cussa 'oghe de Salvatore la la rendet ancora più bella. Prego oh, Giuseppe e Giuseppe e Maria, bidu chi semus in clima natalizio, mi deghet. A Baroredda, Dialu 'e zappo e zapadore, mezus in domo cun una bella pisedda, cun sa fiza de Baroredda, in domo sua fatende s'amore, issa siet chi ndi 'etat de calore, mancari feta bidia niedda, sicuredda cantu nd'apo dolu, ogni manzanu mi nd'ischido cun cussu oriolu. Orioladu Giuseppe, è bravissimo. Prego Maria. Sei un amore Giuseppe. Innamorato, eh, dai. Sei speciale. Occhiali si può passare, no no. Dolly. In su caminu de sa campagna dai atesu m'incanto, ite bella natura e meravigliosa. Mi frimmo pro ammirare sa bellesa de su mare, sa montagna est una cuccagna, muntone mannu de pedra, abbaidende s'iscogliera, nave andende e finza torrende dae su viaggiu lontanu, umpare a su pellicanu, ite allegria sentidu dae su coro, in sintonia cun su coro, non si poden iscriere in peraulas, No sunu faulas, ma de sentidu de s'anima profunda, totu su bene 'e su mundu, ballende a ballu tundu, su mundu est totu tundu. È brava sa poetessa nostra. Eh, Giovanni Mudanu nde cheret leggere un'attera. E poi si est restadu Gavinu. No, ne devo citare una de un'omine molese. De un'omine molese? Gavino unu poeta nodidu ma veramente bravo. Eh, da poi la legge. Va bene. Giovanni. Totu iscurtade s'atrotze delittu ch'est su chi m'ant capitadu. Una fiza cun s'odiu infinitu contra sa propria mama at iscagliadu pro l'aer su giovanu negadu. Giompit issa e l'icudet a cadrea, poi no l'est bastadu cussu li dat de pugnoladas àteras duas. Su babbu faghiat su carratoneri, comente at ischidu sa notìtzia curret a domo e bochit sa fiza. Grazie Giovanni, e tando Gavinu chi benit a nos leggere una poesia. Poi nde leggio una deo, si no Gavinu non nd'at atera. Agabbo deo e poi Salvatore Derì. Sì, sì. Custa est un'istoria vera, sutzessa, eh. E un'omine fiat unu frailarzu, a su Su fraile tando e a sos baveris b'andaiat zente a passare ora si bos ammentades e cussu tempus fit su nonnu de custu signore chi est inoghe isse puru est bravu si e de de muzere mia unu fraile sorradu tando b'andaiat bi nd'aiat cust'omine a sa tiu Pedru Luisi Piscedda si naraiat su fraile e Pedru deo so a postu mi Comente so a postu? Ite as fatu pro essere a postu? Ei, su baule m'apo comporadu. E cuddu l'at nadu, As fatu bene, nachi, non s'ischit mai a comintzare sa reglia, no? Intrada fit cussa. Daghi bi l'at nadu una 'orta, duas bortas, tres bortas, pariat chi custu baule aiat fatu unu castellu cust'omine. E tando l'at fatu s'otava e comintzat goi. Non ti lu lees a risu e a giogu, nende chi su baule fatu t'as, non ti fit tzertu fuende su fogu, nende chi moris oe, moris cras. E si che morit fatu su logu, chircas su baule e baule no as. Ma ja chi su baule b'as in domo, ponemi mente, mori como. Grazie a Gavino. Como nde leggio una deo e poi eh, lassamus a Salvatore Deriu pro poter reposare. Eh, custa poesia chi agabbo deo custu sero de leggere si chiamat si intitolat Lamentu de una mama e in pagas peraulas però igue josso non mi sezis piaghende nudda, sa poesia est una cosa seria, non mi non mi ndi filo mai de bos narrer, da poi nd'amus tempus de no de no de creare situatziones de non bufare una cosa e puru de non mandigare unu mussu, b'est s'ora po ogni cosa e b'est s'ora de acurciare sa poesia. Lamentu de una mama. Est una mama chi si narat Sardigna, quindi si lamentat cun sos fizos suos ca sa limba sua non la faeddat pius niunu. E sigomente sa poesia, comente bos apo nadu tantas bortas, est una cosa seria e importante, ca poite senza poesia non b'at tenore, non b'at coro, non b'at càmera a chiterra, non b'at nudda, non b'at sentimentu e non b'at umanidade, b'at solu negatividade e cosas feas fora de sa poesia. Tant'est beru chi semus battagliende puru pro che ponnere sa poesia lègida subra sos palcos comente l'impetat. Naradu cussu, bos lègio sa poesia chi est unu lamentu de una mama contra a sos fizos chi si faghet sas domandas comente faghet una mama a su fizu e li narat No m'abbandones, fizu meu, no mi dies cussa triste sorte, no mi cundannes a morte, ca de a mie no faghes impreu. Tue ses de sa noa sarda zenia, comente mai no mi faeddas? Caddos setzis de atras seddas, totu las curres mancu sa mia. Ismentigadu as sas tuas raighinas, De cuddu fieru populu sardu chi altziaiat in altu s'istendardu, ses atesu dae tancas e muridinas, no impreas pius cambales e frustanu, ses tentu contu e meda istruidu, atras limbas as pessighidu, li naras primavera a su beranu, su sardu po a tie est ruzu, no giuat, mezus s'anzena de faeddare, t'auguro totus de la contivizare, ma ti prego, no boches sa limba 'e mama tua. Grazie. Amus agabbadu cun sas poesias e como giamo a Salvatore Deriu chi nos cantat A Diosa, connoschida comente Non poto reposare, una poesia Una poesia chi est doverosu narrer sempre iscrita dae Salvadore, dae Morobbo Badore Sini de Sarule, e issu no l'at mancu connoschida custa cantone cantada comente como, si ch'est mortu prima, e no aiat fatu solu A Diosa ma aiat fatu puru Adiosu, fut una risposta de unu de unu innamoradu. E Salvatore la cantat veramente 'ene custa cantone e a livellu puru de emotzionale. E li damus sa sa Prego Salvatore. Grazie, grazie. Cantate con me, con piacere. Quando mai? Io. Bravissimo Salvatore, che è appunto uno dei famosi cantadores sardos. Cust'annu apo tribagliadu barantabator matrimonios tra Comune e Cresia. Custa fit su motu de sos matrimonios ca deo acumpanzo sos isposos cun sa prima cantone de sa de sa die religiosa in su momentu pius bellu po issos e po nois puru giustamente invitados soprattutamente po sopratotu po aere seberadu su cantadore E su momentu pius bellu de sa de sa missa fit s'iscambiu de s'aneddu e quindi deo canteria sa canzone propriu s'aneddu po issos. A su momentu a su momentu de sa comunione a su momentu de sa comunione apo sempre cantadu su Deus ti salve Maria in sardu e poi giustamente finida sa missione insoro, giustamente si ritiran po sos documentos, deo apo sempre organizadu cun sos isposos e cun sos familiares o parentes e connoschentes cantu bi fin presentes, los apo sempre giutos a foras cun megus, cun custu cumpanzu de aventura chi si narat trolley musicale, cun sas bases los aisettaia in sa piatza de sa cresia po cantare totu cantos impare a boghe libera comente fatto deo, non poto reposare. E bos naro, e bos naro unu video de una coppia de isposos de su bintibattoro de giugno duamiza e bintiduos, sa su manzanu sa missa est bistada esemplare, sa 'oghe mia fit una sirena, bos naro una veridade, chi pagu importat però est importante a livellu de visualizatziones, sa zente at abbaidadu custu video de custu matrimoniu cun megus cantende sa bellesa de chentusetantachimbemiza 'ortas e bi sun sa bellesa sa bellesa de tremiza e chimbichentos cundivisiones finas a oe. Quindi ite bos naro, bos cherzo 'ene e si si mi si la cherides iscultare bos canto s'aneddu puru. Como cherimus serrare cun Salvatore comente l'apo nadu issara, cun sos cantantes sardos unu omaggiu a Luca, ca poite cando azis cantadu a chiterra non che fut e quindi deghe minutos amus dai e cantade torra e la finimus cun una corsicana, su chi cherides bois. Va bene, e tando agabbamus cun s'aneddu. Va bene, va bene E da poi non bos ch'andedes ca poite su su circolo, su presidente e totu sos chi amministran custu logu nos an cumbidadu a chenare inoghe cun cicciomeddu, cun sa sarda, e binu e su chi b'est, su chi b'est non mandigamus, quindi non bos ch'andedes. Como s'aneddu cun Salvatore Deriu de Macumere. Ma lei a tutti i concerti la canta s'aneddu. Ma non è sua, ah, ma non assolutissimamente. Adesso ascolterai la mia versione, a meno che non, magari l'avete già copiata su YouTube oppure su Facebook. No, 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 la cantava lei nelle piazze. Ok, ok, ho capito, ho capito. Adesso però confrontiamo la voce di Tore Deriu. Chissà come Tore Deriu ha fatto 44 matrimoni e Maria Luisa ne ha fatto 4 o 5. Ah. Hanno, hanno pre- queste verità, queste verità vanno, queste verità vanno anche raccontate. Ok, va bene, sì, sì, sì. Va bene, Complimenti a Salvatore Deriu, custa Grazie, puru una grazie, grazie. Custa puru una cantone chi at iscritu Bobore Nuvoli de Nuoro in su millenoighentosetantaghimbe, una cantone meravigliosa, veramente bella. Bene, como agabamus sa serada cun d'una disimperada chi est unu de sos cantos antigos de su cantu logudoresu, naramus, pius difitzile puru de cantare e infati meda non ressin a la cantare e nos l'ofrit Gavino Sassi istasera una dedica a sorre mia e l'acumpagnat a sa chiterra Salvatore Deriu. Invece unu omaggiu chi devimus fagher puru a. Tando custa custa ottava l'apo iscrita cando est morta sorre mia chi fit sa minore de totu, si che l'at leada in d'un'annu s'est ammalaidada e tando deo apo iscritu custa ottava e l'ana cantada finas sos professionistas, ma istanotte cherzo congiungher propriu sa relione chi amus fatu, sa poesia a su cantu. Deo apo iscritu una poesia, un'atra apo iscritu, ma ma su cantu est poesia o su poesia est cantu? E sun fizas de su matessi babbu a sa fine de sa matessi mama. E quindi sa disimperada est unu cantu melodicu, malinconicu, chi raccontat un'istoria. accuntentare a Luca chi no che fut custu sero. Unu biellà, deghe minutos e poi saludamus, ringraziamus e arrivederci. Mi cantadores, ringraziamus a Salvatore Deriu de Macomer, unu professionista de su cantu traditzionale. Da Nanni Dettori, da Nanni Dettori salutu, Nanni Dettori. Giovanni Dettori. Bene, eh, a Sassari adesso. Serramus sa Serramus sa serada, noi eh, creimus de ai fatu carchi cosa de giudu custu sero po ai dadu una manu a sa limba sarda, a sa traditzione, a sa cultura, a sa solidariedade e ringraziamus po sa serada sos chi nos an ospitadu sa su Circolo La Lucciola, sa presidente Antonio Porcu, chi li faghimus narrer duas peraulas. Giusto due parole per ringraziarvi di questa serata meravigliosa. Il circolo non sa, non ho parole per ringraziarvi. E comunque io ho fatto due gnocchetti con un po' di trippa e mi fa piacere che rimanete tutti quanti quelli che siamo qua. Grazie, grazie, grazie. Oh, grazie Antonio. Eh... E a su presidente Lido, buonasera, fiorire sa serata pare d'una primavera. Un applauso. Bene, serramus a beru e ringraziamus totu sos poetes chi ant partecipadu, dae Giuseppe, Guerrino de Villa, a Luca Bulla, a Maria Lazzu, a Gavino Sassu, a Gavino Mura, a William Simula e e a Mario Demontis e a Giovanni Mudadu. Ringraziamus sos duos cantautores de Ossi, Gianni Spanu e Massimo Meloni, chi sunt meda bravos e los cumbidamus a sighire gai, ca sunt meda bravos. E ringraziamus sos cantadores a chiterra, Salvatore l'apo già ringraziadu, e Gavino Sassu e a Peppe Luisu Melone Pala de Bosa. E como giamo a William, comintamus primu de serrare po dare carchi apuntamentu chi amus. Allora, amici miei, senza piaggeria, giovedì eh, vi invito a seguirmi a Ossi, nel bar di Alex, eh, intorno alle 18 di sera, perché presento questo dramma, è una, una storia d'amore ostacolata dalla droga, che ho ambientato in questo luogo. È una storia intensa in tempus de como dove non c'è anima. Noi nel 2022 non, non esiste più l'anima. Viviamo in una condizione asfitica dove non, non è contemplata più l'anima, la passione, l'amore. E io in quanto essere inattuale, sinceramente parlando, ho pensato di produrre insomma, questa piccola cosa carica di pathos di cui vi faccio dono. Se voi venite giovedì alle 18 al bar di Ales, potete parlare con Marieddu, sono lieto di, di abbracciarvi. Eh? Eh, grazie. Ciao. Grazie a William. Deghessette, Giulia, deghessette de Sant'Andria, a ora de sas ses e mesa, sette sero. Poi atteru apuntamentu, noi comente associatzione semus cogliende inari, comente apo nadu, po agiuare su Montiferru, chi at bisonzu de est unu unu logu totu brujadu, comente bos apo nadu issara, Sun bintiduamiza ètaros de macchia mediterrànea brujada, cacunu chi est inoghe, tipu Antonello Correddu, Dolores, l'amus bidu cun sos ojos nostros, e b'at duos milliones de àvures de olia de torrare a pònnere a nou. E pro tantu nois su deghessete de Nadale in Ossi faghimus unu concerto cun duas cantantes sardas, lu faghimus in su cinema parrocchiale dae ora sete sero, e po sempre po collire dinari a su Montiferru. Poi su vintotto de bennarzu che semus in Senorbì, su Campidanu 'e Josso, e igue est unu concorso de poesia in limba sarda. Cheres narrer carchi cosa Luca? Una poesia pro su Montiferru l'aia fatta, l'apo anche letta. Aiat fatu una poesia propriu po su Montiferru, Luca, E s'aneddu? e no dd'aia lègida. Bene, nois serramus inoghe e isperamus de aer fatu una cosa a bois agradessida e bos ringratziamus. Grazie, grazie a totu.